Nous avons beaucoup de neige dans notre ville durant l'hiver. Unsere Stadt bekommt viel Schnee im Winter. Il fait frisquer dehors ce matin. Heute Morgen ist es kühl draußen. Nous allons à la plage tous les étés. Wir machen jeden Sommer einen Ausflug zum Strand. Nous avons une maison de vacances à la montagne. Sie haben ein Sommerhaus in den Bergen. Il y a tellement de nuages aujourd'hui que nous ne pourrons pas voir le soleil. Es gibt heute so viele Wolken, wir werden nicht in der Lage sein, die Sonne zu sehen. Ces plantes devraient être placées à la lumière. Diese Pflanzen brauchen volles Sonnenlicht. Je portais mon nouveau costume quand il a commencé de pleuvoir. Ich trug meinen neuen Anzug, als es zu regnen anfing. Je n'avais pas de parapluie à utiliser quand il pleuvait. Ich hatte keinen Regenschirm dabei, während es regnete. Il faisait froid ce matin, mais maintenant il fait trop chaud pour cette veste. Es war heute Morgen kalt draußen, aber jetzt ist es zu warm für diese Jacke. La ville connaît une vague de chaleur cette semaine. Die Stadt erlebt eine Hitzewelle in dieser Woche. Les personnes qui ne portent pas suffisamment de vêtements par temps froid peuvent faire de l'hypothermie. Menschen, die bei kaltem Wetter keine ausreichende Kleidung tragen, können Hyperthermie bekommen. Les barbecues sont populaires durant l'été. Grillen ist eine beliebte Aktivität im Sommer. La saison de baseball commence au printemps et continue tout l'été. Baseballsaison beginnt im Frühjahr und dauert den ganzen Sommer lang. Beaucoup de religions ont leurs jours fériés importants pendant les fêtes de fin d'année. Viele Religionen haben ihre großen Feiertage im Winter. Nous ne recevons pas autant de lumière du jour pendant l'hiver. Wir haben nicht so viel Tageslicht im Winter. Je veux faire réparer la climatisation avant l'été. Ich möchte die Klimaanlage vor dem Sommer repariert haben. Nous aimons regarder le lever du soleil un matin de printemps. Wir genießen es, an einem Frühlingsmorgen den Sonnenaufgang zu beobachten. Cet hiver était exceptionnellement chaud. Dieser Winter war ungewöhnlich warm. J'adore quand les feuilles changent de couleur en automne. Ich liebe es, wenn im Herbst die Blätter ihre Farbe ändern. L'orage de la nuit dernière était spectaculaire. Das Gewitter letzte Nacht war spektakulär. Il pleuvait tellement fort ce matin. Es regnete so heftig heute Morgen. Les précipitations sont généralement mesurées en millimètres. Niederschlag wird typischerweise in Millimetern gemessen. Le vent a rendu le temps plus froid qu'il l'était réellement. Der Wind ließ uns das Wetter viel kälter empfinden, als es wirklich war. L'État de l'Arizona est connu pour son climat chaud. Der Staat Arizona ist für heißes Wetter bekannt. L'État de Floride est aussi connu pour le climat chaud, mais l'air est beaucoup plus humide. Der Staat Florida ist auch für heißes Wetter bekannt, aber die Hitze ist viel feuchter. La ville de Seattle a seulement environ 2 mois de soleil par an. Die Stadt Seattle hat nur 2 Monate sonniges Wetter jedes Jahr. Nous allions à la plage, mais la pluie a ruiné nos plans. Wir wollten an den Strand gehen, aber der Regen ruinierte unsere Pläne. Les compagnies aériennes ont annulé leur vol aujourd'hui en raison du mauvais temps. Die Fluggesellschaften stornierten heute ihre Flüge wegen der Unwetter. Les enfants aiment tellement le temps qu'ils sont allés dehors et ont fait une bataille de boules de neige. Die Kinder lieben das Wetter so sehr, dass sie nach draußen gingen und eine Schneeballschlacht hatten. Les personnes servent souvent de la nourriture froide, comme des fruits froids et crème glacée, pendant l'été. Menschen servieren im Sommer oft kalte Speisen, wie gekühltes Obst und Eis.
La station de ski restera fermée parce qu'il n'y a pas assez de neige pour skier. Das Skigebiet wird geschlossen bleiben, weil es nicht genug Schnee zum Skifahren gibt. Je vais m'entraîner au baseball avec mon fils durant le printemps. Ich werde mit meinem Sohn das Baseballspielen üben im Frühjahr. Le printemps et l'été sont les saisons connues pour les fruits frais et légumes pas chers. Die Frühlings- und Sommersaison ist für frisches Obst und Gemüse zu niedrigen Preisen bekannt. La ville connaît une vague de chaleur maintenant. Die Stadt erlebt im Moment eine Hitzewelle. Tu devrais t'asseoir à l'ombre pour ne pas avoir de coups de soleil. Sie sollten im Schatten sitzen, damit sie keinen Sonnenbrand bekommen. Il faisait froid ce matin, alors j'ai porté une veste, mais maintenant il fait trop chaud. Es war kalt an diesem Morgen, deshalb trug ich eine Jacke, aber jetzt ist es zu warm.